Abaana aba nibagira ngu nyinabo akafa omu mwaka gw'enkumi ibiri mukaaga beitu kwiha obwo ishebo akahinduka yaaba okubabonabonesa bwanyima y'okutandika kutaasya abandi bakazi okuhika okubabinga omu kibanja eki baabaire nibatuuramu bakiine nyinabo. Enshonga ezi n'obu zaatahire omu poorisi n'abandi beebembezi ahari Ngorwkyaro, ez'okutwariza hamwe tiziragyenzire hare. Tukanangwa tukabanza ahabwa chairman w'ebisiiwaani yaatugira ngu ogu omushango tagubaasa, yaabanza kutuheezaho n'ebaruha y'okututeeka aha pooriisi. Pooriisi tiyaatuyamba, ei twahikire ahari abiri yaatwongyerayo omu maisho. Ey'omu maisho ei twahikireho tiyaatuyamba, twarinda ofiisi ya Madamu RDC nikwo yaizira. Ngu abaana ngu rdc yagirire ngu ekibanja kyona emigorora ngu nowamwira orusa ngu agikuure akagikuura n'ebitookye yabitema n'ebi birapangisize bari kuhinga yaija ogu mwishiki yaija ati taata ku wantemera ebitookye Karoori akakwata ebinombi n'amabare n'oriya mukazi Karuhanga batandika kwiruka hare aba baana nkaba ndiho nyemereire maisho nyine emyaka ataano n'eina tindareeba. Enyima rdc akaragiira Karoori okukwatanisa n'abaana be bagarukye omu kibanja batuure nk'eka beitu rdc ku yaarugiire omu mwanya ogu aba bakasharamu kubabingira kimwe. Rdc nayongyera agira ngu ekihonese omu mwanya ogu n'okureeba nk'oku famire egi yaagarukana. Ebintu byangye ebyo ebi waahurire ku baabinyakire, bakabikozesa kubi, baabigabira abataka abandi, baabita omu muringo gutahikire kandi nyine omwana akagwara, bakamukomera okunanura. Ninza kubibagambira, nimanya ngu abamwe timurikwenda kubihurira, kwonka niinyenda ngu mubihurire, ku muraabe mutarikwenda mubirereere, buri omwe naateekwa kurya eki. Hoona noomanya ngu eitaka riryegera mukaabaro? Mukaabaro atwire naahinga orutookye, yaafa, abaana be baarutsigaramu. Hoona noimuka ota okakwata omuhoro okaza omu rutookye rwa mukaabaro, orutookye rw'abaana, ishe yaamara kubiirutsya, okazamu kuhingamu, okazamu kutemamu ekitookye. Omwana owaakubaire ari mukama w'ekintu bamushohwize. Ku akwija aine omuhoro akatema omuntu, mwena nimunkyenga? Bwanyima ebigambo ebi n'ebindi omushaija ogu areebirweho agarukiine n'abaana be abahikire n'okukwatana omu ngaro. Abanyadiini omu mwanya ogu nabo tibabuzireho. Gashakwa Ruth Nuwamanya.